Simon, ich fäkta la vel mar tutsche akmal bakti ja rov vi fær sikta sucha da achter. Hat aber ich tan bjørn við at yngstokkom. Nei, ja, sjøt heil at han kemur alt for lagt til innlæsje og helt rørst at han skal markera inn til ja, han glemmer faktisk den hikkur fotballt og hin tek kvar 2-4 mot Barcelona og har sett han kalt inn så ja, så simpelt at det for passivt. Hat aber ich war fair spel. Och det här